Ndetu akuti munasankha bwanji Brian Banda kuti akhale no director wa MBC. Kodi iyeyo ali ndi zomwenereza fa zomwe zomveka zonena kuti alibe sonaivala ngati awo chinthu chachikulu ngati chimene chimukampatsa atsogoleri amene maappointment amene machita kumbali kwa chani zochokera patino zimene zizi kuti mukasankhe mkulu ameneyo ntchitoyo mudampatsa motani. Ayi ndetu nkhani kufika povota kwambiri nkhaniyo nde amene akuikoka ndi aja a Public Appointments Committee kuchokera ku Parliament. Itu ndi komiti yomweno imayang'anira za kasankhidwe ka anthu ogwira ntchito mboma makamaka zikuluzikulu ngati zimenezi. Ngati pena paka kuno sipakuyenda bwino basi amapezeka tino amba kufunsapo mafunso. Ndipo nkhani ya Brian Banda anayiyambitsanso ena ndatola nkhani amene kuti iye ngosaphunzira ali ndi certificate yokha ya ubusa ngatiyo pali zambirimbiri zomwe zikuyenda ndi mpaka natu kunali meeting ku Salima komano tifotokoze bwinobwino kuti zikuyenda motani. Brian Banda anasankhidwa ndi Peter Mutharika kuti no akhale tsopano to director wa MBC ndipo ndi amene akuyitsogolera TV komanso wireless ya boma. Ndi chinthu chachikulu chimenechi. Ndipo kumeneko ndizoona kuti Peter Mutharika enda nasankheti komano tikambe zonena kuti no fans zimene makasankhano ngati no pamapeto penipeni yopereka chanso appointment yo inali nonso pano mabwana aku MBC ko yomwe imatchedwa kuti no body ya MBC ndimene inapereka no ndi kuti appointment ja finally china chilichonse ngati kuti kulembane ntchito no amwene mwaoneri mabwana amenewo aku MBC. Ndiyeno anthu anayamba kufunsa mafunso ngati amene wawa iyeyu kodi nomu kuti no mwamusankha pa zifukwa zotani. Ndipo panali no ndekuti no madandaulo atatu. Dandaulo loyamba ndilonena kuti akuti anangomusankha munthuyo opanda kunena kuti no palitu mwayi wa ntchito amene akufuna kukhala director wa MBC talemberani. Ndekuti anthu alembere zikatero ndekuti mene zimene akukhalira amenye ndekuti ma interview akatero ndekuti no amene akhozewa amene azikuti no wapangayo asankhidwe no kuti atani apatsidwe ntchitoyo. Koma kuti kunalibe zimenezo anangolengeza Brian Banda ndi amene ali director wa MBC takupangani ndifosangalala kuti kulembane ntchito ka director wa MBC. Kuti ntchito zomwe zimapanga motero. Choyamba ndi chimenecho. Chachiwiri akunena kuti zinthuzo ndi zoti no sizimachitika pambalambanda zimachitika kuseri. Zomwe zikuonetsa zonena kuti ndekuti kumeneko kunali kukondera makamaka kumbali no tsopano ya zipani no tsopano political favoritism apa kusiyana ndi kuti no mwina kulembana ntchito kumbali zimachitika kumbali munakhala zonena kuti mwina mwake munabweretsa kapena nkuzazionetsako mwina zisanakhala zina. Chachiwiri nchimene chimocho chofana naso ndekuti ndi choyamba chifukwa choyamba ichi. Chachitatu ndichonena kuti no ma qualification kodi munthu ali ndi zomwenereza chifukwa kuti ukakhale ndekuti mkulu oyang'anira MBC wena ukhale ndi zokwenereza uli ndi mapepala okwenereza uli ndekuti ndi ma degree uli ndekuti ndi kuthekera kuti ukhoza kukhala ndi utsogoleri kotsogolera chinthucho fo wena ukhale ni mphatso ya utsogoleri osatinso mphatso yokha koma mapepala one oti unapanga za leadership zina zake zoti ungathe kutsogolera management umayitsata bwino kwambiri ungathe kutsogolera chinthu chimenecho uli nazo zimenezo. Plus chinthu chachikulu tukamba za wireless komanso TV ya boma state broadcaster si chinthu chamasewera ndipo ali ndi zomwenereza amene iyo fa zimamveka kuti anangopanga za ubusa nka certificate chanchani mafunso amene amaperekedwa na amenewo. Zimenezo zinapangitsa kuti mpaka na zikule kwambiri mpaka office ya ombudsman yomwe no imayang'ana no nkhani za kagwiritsidwe ntchito ka office molakwika kupereka ntchito kwa anthu kachinyengo chani zimenezo amene anapezeka zono tuno apanga launch mpaka na investigation. Fende tigwira pato kankane mene tifufuze kuti ndizoonadi kuti apa munthu amene anasankhidwa moyenerera kapena zimene akamba anthu ndizoona kuti no akhoza kukhala kuti no samayenera akhale kumeneko alibe zoyenereza. Kuchoka pamenepo ndi pamene kumabwera no Parliamentary Committee yomwe imachedwa kuti no Public Appointments Committee yomwe ntchito yawo ndiyo yang'anirano tsopano zosankha ntchito zosankha ndogwira ntchito mboma choncho. Ndipo amenewa anapangano zilinganizo kuti ife ndetu kufuna ano tsopano mabwana aku MBC abwere ku Parliament Friday week yatha abwere ku Parliament
tizafuse mafunso tizaphaphalise mafunso kumeneko ngatinso ka inquiry pang'ono choncho afufuza kuti tino zinakhala motani ndipo zimene zikachitika ku parliamentary building munamusankha ameneyi pa zifukwa zotani munasankhitsadira china chilichonse akayankhe kumenekoko live mwayiona koma fans jenepezeko zonena kuti inathawa atu aja mabwana ku MBC aja anathawa atu ife tili busy Friday sitipezekapo mabwana mukunena kuti simupezeka tili busy okay nde tipange bwanji pezi kuti no asintha ano tsopano kodi anesi tipanga Friday chabwino tidzapanga ndekuti chani Saturday meeting imeneyo Saturday lake no litino Saturday lapita lomweli usatinso kuja ku parliamentary building ku parliament akuisintha tsopano iyayi tikapangira tsopano kupaikuli ya venue ina yake kuchaniko kusalima mwayiona basi ito ndekuti ndikuitenga meeting ijo kukaipangira kuja kusalima motino basi ino ife osayiona kuti no yayenda motani zachitika kumenekokozo mafunso amene afunsidwa ife osatsatira bwinobwino mwayiona imeneyo atolankhani kumadandaula nde inu mwasintha chonchimo mukuti mukusintha no Friday Friday sisteka ikakhaeno ndekuti kusakuja ndi Saturday komanso ndekukhale kusalima ndero nyumba zambiri zoulutsa mawu zimakhala ndekuti chamulilongwemo zimakhala zosavuta ali ndi mabranch kulilongo akuluakulu ndeti atolankhani anthu kuyenda kamakhala kosavuta kuyenda kuti akafunse mafunso akapange kava zimenezo koma apo mwapita kusalima ndife kuti tikafike kumeneko tikalongosoledzani atolankhani ambiri sanapiteko kulephera kuipanga chani kava nkhanizi pamene pamabwera sofunso noti ndemwayisinthaso mulijeni kuyipitisa kusalima fachani osangoyisiya kulilongwe sizokhazokhati unena zokayikitsazo zimenezo mwayiona ano nkhanizi amene kuyenderapo ndetu tingokamba zonse apopo ndizoti atapanga meeting yawoyo koma zile zachitika mmenemo ndesitingatoforokoza nanga satolankhani kunalibe komano chimene tingakamba apa ndichoti no nkhaniyo kutentha nabe kuti yayi anasankha munthuyo pa zifukwa zotani kodi ino anatsatira malamulo bwinobwino enanso kokhala kumanena kuti yayi jealous naona ina yake ndakamba nkhani yagangata ina yake kuti 0/10 amwene 0/10 inu ndansanje ngati madana ndi gangata ndi kudana naye koneko pyaro kwambiri the same thing iso nkhani ya Brian Banda mova yayi nsanje Brian Banda yonso nsanje magayizi nsanje matokhala ili pasi apo kusewera zimene sitingachotse ndi human side imeneyoyo ndi umunthu ndithu umakhala choncho koma mukuziwa chani magaya malamulo amene azitsatidwa maoneti tisamangopanga zimene tikuganiza tikufuna ineyo ndifuna ndikamayiona nkhani iyi ndifuna ndione pawiri poyamba mponena kuti ndimafuna di anakachita kafukufuku zimene anthu akuforokoza izizizi atazifufuza kuti kodi no anatsatira bwinobwino ndondomeko zake bwinobwino mwayiona ndiye kuti no ngati anthu aonera kuti ndabodza kamene ndanjiru ansanje ndanjiru ndetachita manyazi mwayiona ndiye kuti tikhangati tapekano chithunzi chabwino okay I think zinachitika motere kodi zinthu zote okay munthu anamusankha mwina munthu yonse ali ndi zomwenereza mwayiona chifaso matauziwa pano pato kulima online university alibe degree anthu amatha kupuzira ati kudzera pa internet umapuzira ku nyumba kwapuzira ndi ma university ena akakunja nkumatenga ma degree ino osadziwa sangachita kubwera nkuzana kuti ndikapanga graduate zotere ayi mukuziwa Brian Banda ucheze very humble man ndi munthu ozichepesa sangachita kubwera apa mwamba ine ngotiri sizingatheke zinthu ngati ziti zimenezozo ndi mwina anapanganso zimapepala zimenezo zingakadziwike kumeneko ndifa zingachite manyazi kwambiri ndimafuna kuiona chonse ngatinso pana khota zina zake ndekuti kujaso zikaone kuti zinakhota pali zinakhala bwanji kuti zikhote china chimene ndimafuna kuyang'ana ndichonena kuti delivery magayizi tingakhale ndi munthu amene ndiopuzira ali ndi zomwenereza ngati achina George Kasakula I think anapanga kaya za mass media anapanga zokuzana ndi jenza atolankhanizi koma chakumapera I think nava masters yoncho time ene napita ku miji kuti kapozera zorolankhani ku miji ankatifotokozera zimenezo kuti yayi Brian Banda akane jeni uyu Kasakula anapanga ndithu akangati masters za zokuzana ndi zorolankhani sizoti anali ndi zomwenereza masters degree mwaona koma delivery amapanga zotani pa ground chiro amaigwira morani nyoza kunyoza kondera chipano panga maona amene zimayendera munthu amene ali ndi zomwenereza koma zomwe zimachitika ndi zimenezi maona now guys tonani tsopano Brian Banda kulowa kumene kuja miyezi yochepa alibe certificate osaphunzira chani kunkondera nimbwerera zokha zomwe zichitika kumeneko koma zomwe tikuona ndi zani khaipira muthuleka nakamba zono pano ndinayamba kuonera MBC pano
mukugwira bwino ntchito kumeneko. Sitimakhala pansi ndikuona kuti MBC ndiye uku ndi ayi unuso ndiye kayaso zokonderazi mukumazimvako kumeneko. Nkhani zunguulutsidwa mwanomo ngati yangosanduka ngati TV ina iliyonse imene imayenera izirani iziulutsira nkhani. Mwaonano ntchito amene akupangira deliver Brian Bandayo yemweyo Savage Josapuzirayo mukuona amene akupangira deliver, mukuiona amene kuyendera penepo. Ndikaya zoti anakondera anapanga chani koma kodi ntchito yako igwira bwino fangati sakuyigwira bwino ndeti zinoro zokondera zija zosapuzira zija mwaonano zotsalira zake ndi izi. Koma munthuyo ntchito akulani akuyigwira bwino pamenepo. Ndeti ngathe kumaona zonena kuti appointment yonse mukana kuti ndiye muchotseni musampangenso appoint. Ampange kale appoint ndechitana akafukufuku onsewo koma delivery ife tikuona kuti ku MBC kotsopano zinthu zikumalongosoka kwendi zinthu zikuyenda bwino. Ndi MBC ija ukamakawaninga nkhani zomaita kukhala nkhani zake zizabwino osati zoti akondera anyoza. Ayi. Nene ndimafuna mwina tamaona pa zonsezi tioneno kumapeto kweni delivery atipatsa zotani munthuyo kodi akupanga zoonana kuti ndi zolongosoka kapena akupanga phalaphala. Koma munthu uyuyu ndi mmene wayambira so far so good poti anthu amatha kumasintha malingana ndi kuti boma limayamba kumapatsa pressure sokutsogolo kuno inu mumadziwa kenako kachipani zolowerepo chani. Koma chomwe ndikudziwa nchonena kuti so far so good magazi mukhozorenga inu yojeni anu nkumaonera MBC ende mukhozorenga nkhani pa MBC mukhozoziya zabwino zonoro makuku I think zinthu zikukhazikika ndi bwanji tioneno delivery and wapeto penipeni pamene magaya kuchita kafukufuku ife tifuna Brian Banda all the best. You're doing the good job there. Pamene anthu akuyankhula zambiri koma inu mungopitiriza ntchito yanu kugwira ntchito yanu posatengera chani zomwe zofunikira ndi zimene pitirizani kugwira ntchito yonse ndi musapangidwe compromise ndi achipani. Fa mukati mutengedwe ndi achipani akupangeni zanu kukupangani chani mupezeka mapeto penipeni muzapeza kuti mwayamba kupala. Mukayamba kupala anthu apo tisi chati nkaona izi ndikadziwa ndi izi mwaonano tsofa zayamba kuoneka. You could just continue doing the good job kuyipange MBC kuti ikhale yabwino osakondera mbali ina iliyonse koma kukulutsa bwino nkhani ngati mmene zilili ngati TV komanso wireless ya fuko ya boma ndipo ikuyenera izitumikira amalawi. Mupange zimene zikukhaliramo ndi kuti tizakhala kumakambanso zoti ku MBC kuja zilipo akuti